God knows tomorrow, because nobody's know tomorrow. As you all know that nobody's know tomorrow except our God. That is true. But let me play these 3 beats to show you the real what I'm going to show you. I'm so bad. Yes, I'm bad. Kuma kuka ce dole zan fada. As you all know, haka ne yawo? Bana fada. Kuma ni bana fada. Musu dai? Raina baya yau da raina ba ce ce. Cause I'm on top. My boy, ka bar shi zan fada musu. Bayan gida. Zafi ba ina nuna musu da zafi za su tsorata mun shiru kawai baba na tasu ba na tasu wallahi my guys, you know, that is time that I'm told. You gotta show I'm gonna talk. When it's up, talk. And when I'm stop. That is stop. Something to stop. Got on the fight. No, that is time to out. I'm so glad. No, I'm not so glad. You are on top. Something that you are glad. Stop. My fight. God has something to say. Love me, how baby gotta know me, gotta love me. I'm a Friday boy. Boy, jumping down. When they could do some nice to do me, yes, I have no problem with the time. So like a barrena, then you know, I have your chico, as you all know, the time is they all know me by name Pasaha Boy. Padamus na Garcia Abata, I'm a Pasaha Boy, Ibrahim Pasaha, as you all know. Okay, Jim ID Fulani. Always my name. Dame. Dala? So I baka san wani abu ba. Idan muka buga musu ita ma sai su ji rauni a zuciyansu. Hakan ne fa. Akai mu muke sa su kama suliyansu. Wallahi. Ba haka bane? Ba dan. Ba da ni ba. Dala? Wallahi ba da ni ba. So ai ka san me wuya ce za ta sa su kama dukiyansu. Ni ma. Allah. Allah. To yanzu kenan za a yi da kai?